quelques textes de mon dernier recueil, qui parlent aussi de Montreuil, de l'arrivée dans la ville et de sa découverte. On commence avec Valérie Ménadi. Elle s'appelle Bird. Birdiette Coco. Birdie ou bien Pépette, Pépetouni. De son vrai nom, Lullaby of Birdland. Estampillé chez le vétérinaire sur son carnet de santé. Mais personne ne l'appelle comme ça, beaucoup trop long. Elle et moi, on parcourt les rues de Montreuil. C'est un border collie à poil ras. Black and white, un chien de troupeau. Elle doit courir et elle court. Aussi, je prends mon vélo tous les jours, plusieurs fois par jour, et je pédale. Mes jambes sont d'un galbe qui défie toute concurrence. Nous sommes connus. On nous salue tout le temps. Un chien sans laisse, libre, qui galope loin devant sa maîtresse. C'est magnifique, c'est beau, simplement. On nous regarde passer. De la terrasse du Manche-Disque, rue de Romainville, une ivrognesse d'envergure se met en travers de notre chemin. Je m'arrête. Un autographe, s'il vous plaît, sinon je fais un malheur. Je lui fais une bise. Je pédale. Je ne me lasse pas d'assister au bonheur de mon chien. Si je suis gâteuse, pas qu'un peu. J'en ai parlé à mon psy. Il a haussé des épaules. De toutes les façons, avec lui, je pédale toujours dans la semoule. Je roule avec mes bâtards, mes fidèles échecs. On a un code, elle et moi. Si j'aperçois un pigeon, elle adore les pigeons, j'émets un guttural. Elle sait alors. Elle pointe l'oreille, darde ses yeux, ralentit l'allure, patte avant, droite levée, prête à bondir, même si elle ne le voit pas. Elle a une confiance aveugle en moi. Suffit. Faut dire si je... C'est pour de vrai. La bestiole au long bec grêle et courbé est dans les parages. Je n'ai jamais menti à Birdouillette Coco. Seulement, il arrive que des passants ne voient pas mon chien et me voient, moi, sur mon vélo, en train de... Une maladie comme ça, qui s'appelle le syndrome de Gilles de la Tourette. Tic sonore et gros mots expectorés. Maladie terrible. Je démarre plein pot, la maladie aux trousses. Viens ici, Birdou. Viens là, mon chien. Je pédale. Et sur un mur, un texte collé. Sur le mur de la mairie, écrit et collé en grosses lettres noires et rouges, 149 féminicides en 2019. Pas de compteur à zéro. J'arrête de pédaler. Je descends de mon vélo et je murmure à l'oreille de mon chien. Birdou, viens ici. Féminicide, Birdou, ça veut dire qu'un homme tue sa femme. Ça arrive souvent. Tous les 2-3 jours ici en France. En Argentine, c'est toutes les 32 heures. Elle me regarde, vierge de temps, vierge de sang. Ça veut dire quoi, tuer? Tuer. Naître est difficile. C'est pas une mince affaire de naître. Et la toute première séparation, c'est quand le bébé comprend qu'il n'est pas le corps de sa mère. On appelle ça le stade du miroir, entre 6 et 18 mois. C'est long à expliquer. Je ne sais pas si pour les chiens c'est pareil. Vous êtes sûrement plus intelligent.
comprenez tout de suite que vous n'êtes pas le corps de votre maman. Enfin, du coup, l'homme a beaucoup de mal à se séparer de sa compagne. Si c'est lui qui part, la femme ne le tuerait pas, mais si c'est l'inverse, l'homme peut ne pas le supporter. C'est fou. Complètement fou. Ça s'appelle le réel. Le réel, c'est ce qui ne peut pas ne pas être. C'est ce qui ne peut pas ne pas être. Lacan. Un psy qui s'appelle Lacan qui dit ça. Je pédale. Une révision s'impose. Mon vélo grince et mes pieds commencent à remplacer les freins. Mes tatanes s'usent trop vite. Et l'Emmaüs de la rue de la Soif, trop cher. 15 boules la paire de grolles, ma cache Walou. Juste à côté, Bertrand et Philippe. Montreuil cycle. Là, c'est tout cadeau. Du bon boulot. Bertrand, il humanise les vélos de chair, ils deviennent. Il les prend gentiment, les embarque au bloc opératoire. Et Philippe, en chemise rouge cambouteuse, les prend en charge. Philippe, je l'ai rencontré sur le mur du Mojo, rue de l'église, avec sa bombe, ses feutres et ses pigments. Un graffeur. Forcément, monsieur est arrêté. Un peu de colle aura des pierres. Le temps s'est assis avec moi. Et une rue anthracite est apparue dans le mur. Il est saxifrage, le gars. Je pédale. Je m'arrête. Allongé sur l'asphalte, mon chien s'endort. Le trottoir se repaît de ses rêves. Je le vois exhaler une trouble respiration. Les trottoirs et les chiens s'entendent bien. Allez, Bird, viens. Aussitôt sur 4 pattes me suit, la terre ne veut pas de mes pieds. J'ai l'être en déséquilibre, j'ai le mal de terre. Dans 2 heures, je récupère ma moitié en titane. Un rien sans Torres, faut croire. Bird, attention! Je me suis toujours demandé pourquoi casser des bouteilles. Dans le désir de crever des pneus, de blesser les pattes des chiens, les mains des gosses. Dans le plaisir du chant, de la bouteille qui ne se remplira plus. Pourquoi? Combien de génies dans ces bouteilles? Qu'ils sortent, qu'ils viennent, une petite jactance. Je les attends, les génies. Je pédale. Rue Dombasle, devant la maison populaire. Zoé. Zoé surfe sur la grande vague bleue en mosaïque. Hey, Zoé! Comment va-t-il? Zoé? Zoé? Je descends de vélo. Zoé, elle va mal. Toujours mal. Des punaises de lit chez elle et dans sa tête. Elle parle de suicide comme d'offrir un bouquet à sa propre tombe. Zoé, elle ne me voit pas, mais elle voit Bird. Elle caresse mon chien. Je pédale hybride entre Bird, mon biclou et la folie du monde. Je pédale.
une belle journée. J'enfourche mon vélo. Je dévale la pente du haut vers le bas Montreuil. Je descends la pente. Et pendant que je descends la pente, un bourdonnement m'emplit. Je ne sais pas pourquoi, je souris. Des images de mer, de fraîcheur ensoleillée, se glissent doucement dans mes sens. Je suis à Montreuil. Je descends la pente vers le bas Montreuil. Je suis à la mer aussi. Tiens. Quoi? Ah, le vent. Ah oui, le vent. Le bourdonnement. La vibration qui caresse mes oreilles et qui rentre dedans. La joie. Dans mes oreilles et sur ma peau, les odeurs de la mer et la légèreté de l'air qui m'entoure peu à peu, des souvenirs, des réminiscences, comme on dit. Oui, mon adolescence, là. Je vais chercher ma veste dans le bas Montreuil et je suis à la mer. Dans le sud de la France, j'ai 18 ans, je fais du vélo sans les mains, je n'ai peur de rien. Je dévale les pentes très inclinées et sinueuses d'une ville du sud avec la confiance intrépide de la jeune fille. Je suis légère, je suis vent moi aussi. Le soleil est doux sur ma peau. Je vais faire du bateau, moi. Je descends pour ne pas arrêter de glisser sur les éléments, pour me fondre en eux. Continuellement, je descends pour ne pas arrêter de glisser sur les éléments, pour me fondre en eux continuellement, pour me fondre en eux continuellement. Je souris. Évidemment que je souris. Je ne m'en rends même pas compte. Le sourire est un enfant de ce bourdonnement de mon visage, de mon corps. Le sourire est un enfant du vent. Je dévale une pente. J'ai 18 ans, j'en ai 30, je n'ai pas d'âge. J'ai l'âge du vent. Je souris aujourd'hui comme avant. Je dévale vers cette quête. Ce petit but fixé qui n'est que l'occasion de sentir le vent. Je dévale. Je souris. C'est une belle journée aujourd'hui. Un deuxième texte tout différent qui est un écho à une expérience de danse en contact avec une partenaire et amie. Ça s'appelle Espace. Il y a l'espace. L'espace, toujours, déjà, vibrant. Toujours déjà mouvant.
déjà. Il y a l'espace. Par la magie de ta présence, par la magie de ton contact, je rentre dans cette vibration avec toi. Dans ce mouvement qui est toujours déjà là, il y a l'espace. Et ce mouvement auquel nous laissons un passage à travers les tissus de nos corps. Habiter son corps comme on habite un réseau de fibres qui s'entremêlent. Il y a l'espace qui lui aussi toujours déjà vibre, qui toujours déjà danse avant nous, avant que nous ayons commencé. J'appuie mon corps contre le tien pour entrer dans cette danse qui a commencé avant. Dans cette danse qui a commencé avant nous, avant toutes les danses. J'appuie mon corps. Je rentre, fibre après fibre, en résonance avec toi. Est-ce encore toi? Ou déjà un être sans nom, sans histoire? Un être qui laisse passer le mouvement à travers chacune de ses lignes? Des vagues. Je me laisse agiter, je me laisse déformer par les vagues, par les courants qui emmènent. Et plus je deviens un courant, plus je me rapproche de toi. Et plus tu disparais, plus je disparais. Plus nos corps s'absorbent l'un l'autre. Et pour finir, une petite note. Les moments comme des oiseaux, les laisser rayer le ciel de nos vies et s'en aller d'un côté à l'autre du paysage. Quia frater poetica. Le corps lâche, entraîne sa ronde de débâcle, fustige le monde d'un après-soi, tisse sa toile de chair sans attache. Ton venin court à la surface, déploie ses filaments dans ma tête qui ne dit ni ne bouge plus. Lourde maintenue par le fil du temps en verticalité, il ne sait plus où je suis. Je ne sais plus qui je suis. Traverse mon corps mu au ralenti. Je m'endors, les yeux bleuis, sur ton monde que je ne connais plus. Combien de temps s'est-il écoulé? Combien de visages fraternels ai-je laissé passer? Ceux que je vois ne nous appartiennent pas. Nous avons échoué sur nos partages, nos envies, sur les rives de la colère et de l'oubli, sans chercher à nous échapper. Ce paysage, erreur lointaine, malgré sa beauté, nous retient prisonniers. Je n'agis plus sans peine. Je ne veux plus dire les mots assassins qui dérivent lentement de ma bouche à tes mains, celles qui s'obligent à saisir ce poison pour t'anéantir. Un petit feu en ton foie. Je meurs avec toi. Une dernière fois, j'ai voulu rire. Aucun son, aucune voix. Les yeux brûlés par le sel, je me suis noyée dans les couleurs que tu as créées. Le fil de frère est-il rompu? Comme la trahison bave l'insolence, la puanteur sans délice noie mon chagrin ininterrompu. Il pleut sur mes nuits. Nuit de pluie dans
l'obsolescence du labeur. Une fatigue ample décrypte mes 2 pleurs. Vent doux de printemps sous l'écorce des paupières, tremblent les chants d'oiseaux, les chants stridents des pierres. Celui qui boit sur le cil de notre vieillesse, l'amour échappé des eaux sans nulle liesse, foudre de la solitude désemparée, couvre cette lueur au loin sur les marées. Chaleur au creux de la main triste évaporée. Dans ce point lourd et blême qui cherche à tuer. Plus de battements d'ailes, plus de chants d'oiseaux, juste la plume douloureuse sur ma peau. Le reflet des myriades de caresses se teint, un nid de tristesse comme un point vide atteint. Absences effondrées peignent des rubis creux et suivent ta lenteur d'âme pétrie de feu. Insomnie, lourde fatigue du renoncement. Comme Oblomov en ses appartements, guide mon corps jusque en son tourment, voyage le rêve et l'apaisement. Tour à tour, l'ange au visage voilé et l'hybride monstrueux affamé, de mon ventre les entrailles trouées hurlent la douleur belle exacerbée. Je veux mon sommeil noir, transi et beau, tomber d'amour qui vogue sur les eaux, immobile langueur douce et vacillant, m'emporte et m'éveille en contemplation. Somnolence. La nuit fouille les pulsions statiques, incroyables et profondes, dans un trouble avide, comme les vallées bleues de l'inconscient dans lesquelles on visite encore les visages suspendus de Mexico. Les battements sanguins peignent le grillage d'acier des ventres à terre dans un courage de feu. Ils fuient, fatigués, les nuits en double fond. Rattrapés par la mésange sans ailes sur la branche coupée, en état larvaire, flottant, sans acoustique, découpé. Et ce sang partout qui afflue, et oublie la stagnance sèche qui reflue, afin de ne plus accomplir les pensées et les actes de ma foi, ni de ma raison. Démence juvénile, adulaire trop lourde dans la poche des secrets. La mer et les idées qui frappent ma tête. Mon écho qui hurle contre la paroi des vaisseaux, il ne veut plus s'y voir ni les toucher. Il baigne dans l'alcool mort des secondes pour y rire, et le reste s'endormir, et le reste à gueuler. C'est l'instant où les rêves butent contre la matrice cérébrale des paupières effritées. L'heure des pupilles jaunies, brouillard sévère, odeur cramoisie. Je veux mon sommeil noir et lourd, sommeil d'acier. En croisade des joies, les rayons sur la peau. Je veux mes idées claires, la personnalité sobre, identique à la liberté. Je veux ma solitude enchaînée dans la chambre des âmes antiques. D'un côté du périphérique, en traversant le périphérique, en empruntant le périphérique, rester sur le périphérique, sortir du périphérique, franchir le périphérique, rêver le périphérique, recouvrir le périphérique, foncer sur le périphérique, s'aimer sur le périphérique, penser le périphérique, quitter Paris et passer de l'autre côté, loin des plantes carnivores. Montreuil. J'y suis né. J'y suis arrivé trop tôt. 3 mois trop tôt. 50 cycles respiratoires par minute. Pronostic vital engagé. À peine quelques secondes pour goûter à cette air. Avant transfert d'urgence, centre spécialisé, section très grand prématuré.
l'expiration lente, 38 ans après. Impression d'une cité sans architecture, où la végétation pousse encore à travers le bitume. Cette ville est souterraine. Elle ne se livre pas à ceux qui ne font que passer, nous confie un vieil homme assis sur un banc. Il faudra persister et sans forcer les choses. Ils ont posé une bombe. Elle a explosé. Pas écrire. Voir nos amis, nous embrasser, parler à notre fils, l'embrasser, respirer, mais sentir que ça grouille, que ça se réveille. Ne pas se détourner, éviter que nos monstres ne remontent par la tuyauterie des salles de bain, par l'embouchure des fleuves, par le fond des 7 mers. Éviter l'inondation. Tu es en cours élémentaire, à distance la plus courte entre les mots et les éléments qu'ils désignent. Muscle, lave, mousse, verbe, fourmi, interrogative, pigeon. Tu as de la chance. Puisse la vie te laisser cheminer toujours à cette latitude. Lundi, en allant à l'école, tu voulais monter sur un éléphant. Pas d'éléphant sur le chemin de l'école. Alors tes lèvres qui tremblent et tes yeux qui s'embuent. Rue Buffon. Et puis un doigt pointé. Il est là. Mais oui, il est là l'éléphant. Il s'appelle Junga. Nous grimpons sur sa trompe et rentrons dans la classe, majestueux et vivant. Tu postes, tu tweets, tu poques, tu follow, tu estimes, tu aimes, on t'estime. On t'aime. Tu likes. Tu repostes. Tu attends. Un retour. Que l'autre balance son com en retour de like. Tu te vexes. T'impatientes. Tu t'angoisses. Tu profiles tous les autres. Eux qui ont tous les likes. Tu repostes, tu retweets, tu dépoques, tu unfollow. Mets à jour ton statut pour leur dire que t'es bien là, en haut du fil actualisé de leur putain de like. Mais tu n'en peux plus. Tu ne peux plus suivre la course au like. Alors, tu te dénudes. Mais ça ne suffit plus. Alors tu brûles. Mais même ce feu ne brille plus. Aucun like. C'est long une vie. On nous dit qu'il faut réussir vite, mais ça passe vite, le moment de la réussite qui nous excite. Avant, après, la vie, c'est long. Dans un bureau de plus en plus, de moins en moins grand, haut, ouvert. On échange, on s'échange, nos rires, nos plats, nos rendez-vous, nos points d'accord, nos points de désaccord, nos points non négociables pour que l'accord, nos cercles, nos jetons de présence d'une absence, cette prétention à être ensemble, venus les honorer de notre présence, seuls,
Mais on a fait. Oula, comme on a fait. On a agi dans notre intérêt, du groupe, du collectif, de l'actionnaire, de la cause. Toujours. Corporate. Toujours. Alerte, bad buzz. Ça sent le chaud, là. Il faut débarquer. Du monde. Te débarquer. Et oui, tu comprends. Désolé. C'est déjà pas donné. Une si belle aventure. À conquérir le monde. Faire sa part. De marcher. Allez. Allez quoi, top là. Topé. Pas besoin de signer. Tu l'as ta promotion. Tu l'as bien méritée. Ça veut empêcher nos erreurs, répondre aux injonctions, réguler nos désirs. Ça veut savoir bien avant nous ce que l'on aimera, ce qui sera utile pour nous rendre inutiles, jusqu'à prendre langue, jusqu'à prendre corps, jusqu'à prendre la douleur de tes cris, de celle de ta révolte, ta propre mélodie. Exactement ce que nous voulons éviter. J'ai l'idée d'un poème qui changerait l'abord du jour qui commence, qui te ferait sentir le rayon de lumière frappant la feuille tombée, qui te rappellerait d'une suspension de l'air la beauté qui se cache dans ce tumulte-là. Activez le déverrouillage du téléphone avec vos empreintes digitales. Activez le déverrouillage du téléphone par reconnaissance faciale. Activez les notifications. Activez le partage de position. Activez les fonctions d'assistant avec reconnaissance vocale. Activez les services de localisation sur votre appareil. Activez la collecte des informations provenant de vos appareils. Activez l'historique des lieux où vous vous rendez. Activez les recommandations partagées. Activez les annonces basées sur vos centres d'intérêt. Activez l'historique de recherche de navigation. Activez l'historique de l'activité vocale et audio. Activez l'historique des vidéos que vous recherchez. Activez l'historique des vidéos regardées. Activez l'exploration de votre profil par les moteurs de recherche. Activez la visibilité de ces onglets de profil auprès des visiteurs. Important. Les normes relatives à la confidentialité en vigueur dans le secteur de la publicité sont respectées. Batterie faible. Impression partagée que le flux n'invite plus à saisir. Que les informations se succèdent trop vite pour prendre le pouls du monde. Que le nôtre est trop rapide, qu'il faut le ralentir. Se ressaisir par d'anciens gestes simples, précis et affinés. Une posture solide afin de reprendre goût en choisissant les termes. Et leur laisser l'espace. Et leur laisser du blanc. Qu'ils chuchotent à l'oreille. Dans l'Antiquité, l'acmé correspondait à la moitié de la vie d'un homme, aux environs de sa 40e année. L'heure pour lui, après avoir beaucoup reçu, de commencer à donner et à s'occuper des autres.
Rien n'a changé depuis ce temps. Et ce serait mon tour. Je marche sur un chemin. J'ai quitté mon travail et laissé ma famille. J'ai promis de rentrer à la tombée du jour. J'avance pas à pas, sans l'aide d'aucune carte. Les bruits de ville s'éloignent au battement de la nuit. Un vent tiède m'accompagne. Que revient-il à l'homme, dessous de tout son travail et de sa peine, sous le soleil? Il s'arrête devant moi. Je ne l'ai pas entendu venir. Il me dit qu'il est sage, et que là d'où il vient, certains l'appellent roi. Dans la poche de ma veste, je serre mon couteau, emporté par prudence. Il me dit que nous sommes sur un passage, qu'il y a d'autres passages ici, au même endroit, que nous ne voyons pas. Pas à cause de la nuit, mais parce que nous en sommes passagers. Qui nous transportent alors que nous pensons les emprunter. Que tout cela n'a strictement aucune importance. Aucun souvenir de ce qui est ancien, aucun souvenir de ce qui arrivera, chez ceux qui prendront la suite. La nuit n'est pas troublée, mon poing se dessert. Il se remet en marche en me souhaitant bonne route. Nous nous croisons. Acharné. Seule forme suffisante, fondamentale et brute. Impossible à réduire par ceux qui nous assurent qu'il n'y a pas d'autre choix. Que nous n'avons plus le temps de penser, de sentir, de marquer une pause. Qu'il faut grandir, se résigner et survivre, malheureux. Combat sans délivrance. Malheur à toi, pays dont les princes festoient dès le matin. Poème, arme folle, plus silencieuse qu'un drone, qui réveille en nous le désir de toucher, de sourire, de serrer dans ses bras. Parce qu'il est en deçà des révolutions vaines. Il peut nous octroyer cette joie imprenable. Les tyrans le savent bien. Les mots détiennent la puissance du feu. S'attaquer à ce chant qu'ils n'atteindront jamais est leur tout premier crime. Ma promenade s'achève. Sur le seuil, je tourne la clé dans la serrure. La lumière est allumée et ton sourire m'accueille. Toute la vie. Tout ce que ta main trouve à faire, avec ta force, fais-le. Se promettre que le feu restera dans son âtre, que nous y veillerons pour en dompter la flamme, d'un uppercut de tendresse. D'avoir écouté avec un silence exceptionnel. La journée continue, il y a des spectacles, on peut manger, il y a des